Hebribii awolo, yitso 12, klɛŋklɛŋ kukuji etɛ. Kristo ji nɔkwɛmɔnɔ. No hewɔ lɛ, agbɛnɛ wɔ hu, akɛni wɔyɔɔ odasefoi babaoo ni ebɔle wɔ tamɔ atatu nɛɛ, nyɛhaa wɔshaa jatsu fɛɛ jatsu kɛ esha ni ebɔle wɔ kpula lɛ wɔfɔa, ni wɔkɛ hiɛmiamɔ ada foi ni ka wɔhiɛ lɛ, ni wɔkwɛ hemɔkɛyeli shishijelɔ kɛ naagbelɔ ni ji Yesu lɛ, mɔ ni nyamɔ ni ka ehiɛ lɛ hewɔ lɛ, emia ehiɛ yɛ sɛŋmɔtso lɛ he amanehulu lɛ mli, ni ebuuu hiɛgbele lɛ, ni eyata shi yɛ Nyɔŋmɔ maŋtsɛsɛi lɛ ninejurɔ nɔ lɛ. No hewɔ lɛ, nyɛjwɛŋa mɔ ni ŋmɛ etsui shi eha nibii ni eshafeelɔi kɛɛ kɛshi lɛ lɛ he, koni ekaje nyɛtsine ni nyɛsusumai miitɔ biti. Kɛjɛ kuku ni ji 4 kɛyashi 11. Wɔ-Tsɛ Nyɔŋmɔ tsɔsemɔ lɛ. Nyɛnako nyɛgbee hiɛ kɛyashi lajee mli yɛ nyɛkɛ eshatahuu lɛ mli, ni nyɛhiɛ kpa hewalɛ woo wiemɔ ni Nyɔŋmɔ kɛ nyɛ wieɔ, bɔ ni akɛ bii wieɔ lɛ nɔ akɛ: Mibi, kaabu Nuŋtsɔ lɛ tsɔsemɔ lɛ akɛ nɔ ko bibioo, ni asaŋ, kɛ eka ohiɛ lɛ, kaaha onijiaŋ miije wui. Ejaakɛ mɔ ni Nuŋtsɔ lɛ sumɔɔ lɛ, lɛ etsɔseɔ, ni eyiɔ bi fɛɛ bi ni ekɛfeɔ enɔ lɛ. Nyɛmiaa nyɛhiɛ yɛ nɔnaa lɛ mli akɛ tsɔsemɔ. Nyɔŋmɔ hiɛ nyɛ akɛ ebii, ejaakɛ mɛɛ bi yɔɔ ni etsɛ tsɔseee lɛ? Kɛji nyɛnaaa tsɔsemɔ ni mɛi fɛɛ naa lɛ eko lɛ, no lɛ ajwamaŋbii ji nyɛ, shi jeee kpeemɔ yoo bii. Asaŋ wɔyɛ heloo gbɛfaŋtsɛmɛi ni tsɔseɔ wɔ, ni wɔbuɔ amɛ. Ani esaaa akɛ wɔba wɔhe shi fe nakai wɔha mumɔi atsɛ lɛ koni wɔyi ana wala? Amɛ lɛ, gbii fioo kɛkɛ amɛtsɔseɔ wɔ bɔ ni sa amɛhiɛ. Shi lɛ lɛ, etsɔseɔ wɔ koni ahia wɔ ni wɔna ekrɔŋkrɔŋfeemɔ lɛ eko. Shi tsɔsemɔ fɛɛ tsɔsemɔ lɛ, amrɔ amrɔ nɛɛ efeee mɔ ko akɛ miishɛɛ nɔ ni, shi dɔlɛ nɔ moŋ. Shi kɛ fee sɛɛ lɛ, ewoɔ hejɔlɛ yibii ni ji jalɛ lɛ ehaa mɛi ni tsɔsemɔ lɛ esaa amɛ lɛ. Kɛjɛ kuku ni ji 12 kɛyashi 29. Nitsɔɔmɔi kɛ kɔkɔbɔi. Hewɔ lɛ, nyɛwajea niji ni egbede kɛ nakutsei ni egbɔjɔ lɛ, ni nyɛfea gbɛi ni yɔɔ trɔmɔɔ nyɛhaa nyɛnaji, koni otsɔɔlɔ nane akawaŋ, shi moŋ atsa lɛ. Nyɛtua nyɛkɛ mɛi fɛɛ ateŋ hejɔlɛ sɛɛ kɛ hetsemɔ, ni kɛ mɔ ko shi ni enaŋ Nuŋtsɔ lɛ. Ni nyɛkwɛa ni ahia koni mɔ ko akaŋmɛɛ Nyɔŋmɔ dromɔ lɛ he, koni shishifã kɛ joomɔ ko akakwɛ̃ ni ehao nyɛ ni akɛbule mɛi pii. Koni mɔ ko akafee ehe ajwamaŋbɔlɔ loo mɔ ni ebuuu Nyɔŋmɔ nii, tamɔ Esau ni hɔɔ ekromɔbi gbɛnaa lɛ ehe ŋmaa shikomeyeli lɛ. Ejaakɛ nyɛle akɛ be ni fee sɛɛ ni etao akɛ ena jɔɔmɔ lɛ, akwa lɛ, ni enaaa, tsɛbelɛ ekɛ yaafonui tao tsuitsakemɔ hegbɛ. Jeee Sinai gɔŋ ni tsuɔ kɛ la ni anaaa kɛ hiŋmɛii kɛ atatu kpii kɛ duŋ kabitii kɛ ahum kɛ tɛtrɛmantrɛ gbɛɛmɔ kɛ wiemɔi agbɛɛmɔ ni mɛi ni nu lɛ kpa fai akɛ akawie eko afata he dɔŋŋ lɛ he nyɛba. Ejaakɛ kita ni awo akɛ, kɛji kooloo ko tete ta gɔŋ lɛ he lɛ, atswia lɛ tɛ lɛ, amɛnyɛɛɛ mli amɛhi. Ni nɔ ni pue lɛ he yɛ gbeyei babaoo aahu bɔ ni Mose kɛɛ: Miishe gbeyei, ni mihe miikpokpo. Shi moŋ, Zion gɔŋ lɛ kɛ Nyɔŋmɔ hiɛkãalɔ lɛ maŋ, ŋwɛi Yerusalem lɛ, kɛ ŋwɛi bɔfoi akpei akpei abɔ ahe naabuamɔ lɛ, kɛ kromɔbii ni aŋma amɛgbɛi yɛ ŋwɛi lɛ asafo lɛ he nyɛba, kɛ Nyɔŋmɔ ni ji mɛi fɛɛ akojolɔ lɛ, kɛ jalɔi ni ehi kɛwula shi lɛ amumɔi lɛ, kɛ kpaŋmɔ hee mlidaamɔlɔ Yesu lɛ, kɛ la ni atsɔ ashwã ni wieɔ wiemɔ kpakpa fe Habel nɔ lɛ aŋɔɔ. Nyɛkwɛa ni ahia, koni nyɛkakwa mɔ ni wieɔ lɛ. Ejaakɛ kɛ mɛi ni kwa mɔ ni wie tsɔɔ amɛ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ ahe ejeee mli lɛ, belɛ wɔ lɛ, wɔhe ejeee mli kwraa, kɛji wɔkpale kɛjɛ mɔ ni jɛɔ ŋwɛi wieɔ lɛ he. Lɛ egbee hoso shikpɔŋ lɛ yɛ no be lɛ mli, shi agbɛnɛ ewo shi ekɛɛ, mahoso shikpɔŋ lɛ shikome ekoŋŋ, ni jeee shikpɔŋ lɛ kɛkɛ, shi ŋwɛi hu. Shikome ekoŋŋ ni ekɛɛ lɛ, ekɛtsɔɔ faŋŋ akɛ nii ni ahosoɔ lɛ aaaho aya, ejaakɛ nii ni afee ni, koni nii ni hosoŋ lɛ ahi shi. No hewɔ lɛ, akɛni wɔna maŋtsɛyeli ni anyɛŋ ahoso lɛ, nyɛhaa wɔdaa shi, ni wɔkɛsɔmɔ Nyɔŋmɔ bɔ ni sa ehiɛ kɛ woo kɛ gbeyeishemɔ. Ejaakɛ wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ, la ni fiteɔ nii hu ji lɛ. Hallelujah. Hebribii awolo, yitso 13, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji 6. Kristofoi ashihilɛ. Nyɛhaa nyɛmimɛi asuɔmɔ ahia shi daa, gbɔfeemɔ hu, nyɛhiɛ akakpaa nɔ. Ejaakɛ nomɛi komɛi tsɔ fee ŋwɛi bɔfoi gbɔ ni amɛleee. Nyɛkaia mɛi ni awo amɛ gboklɛ lɛ, tamɔ akɛ nyɛkɛ amɛ kamɔ mli, kɛ mɛi ni afeɔ amɛ efɔŋ lɛ hu, akɛni nyɛ hu nyɛyɛ heloo mli lolo lɛ. Awo gbala hiɛ nyam yɛ nyɛ fɛɛ nyɛteŋ, ni akabule gbala saa hu. Shi ajwamaŋbɔlɔi kɛ gbalaŋkulɔi lɛ, Nyɔŋmɔ baakojo amɛ. Shika suɔmɔ akaba nyɛjeŋba mli, ni nyɛmii ashɛ nii ni nyɛyɔɔ lɛ he. Ejaakɛ Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ ekɛɛ, mishiŋ bo, ni misaaa mikwaŋ bo gbi ko gbi ko. Bɔ ni afee ni wɔna ekãa ni wɔkɛɛ, Nuŋtsɔ lɛ ji miyelikɛbualɔ, ni misheŋ gbeyei, mɛni gbɔmɔ aaafee mi? Kɛjɛ kuku ni ji 7 kɛyashi 19. Nyɛbua nyɛtsɔɔlɔi, titri lɛ Kristo. Nyɛkaia nyɛtsɔɔlɔi, mɛi ni wie Nyɔŋmɔ wiemɔ lɛ tsɔɔ nyɛ lɛ, nyɛkwɛa amɛshihilɛ lɛ naagbee, ni nyɛkasea amɛhemɔkɛyeli lɛ. Yesu Kristo lɛ, bɔ ni eyɔɔ nyɛ kɛ ŋmɛnɛ lɛ, nakai nɔŋŋ eyɔɔ kɛyaa naanɔ. Nyɛkahaa tsɔɔmɔi srɔtoi kɛ tsɔɔmɔi krokomɛi kɛ nyɛmli lala ashi. Ejaakɛ ehi akɛ akɛ Nyɔŋmɔ duromɔ awo tsui hewalɛ, shi jeee niyenii ni haa mɛi ni tsuɔ he nii lɛ ana sɛɛ ko yɛ mli lɛ. Wɔyɛ afɔleshaa latɛ ko ni mɛi ni sɔmɔɔ yɛ buu lɛ mli lɛ bɛ hegbɛ akɛ amɛyeɔ enɔ nii. Ejaakɛ kooloi ni osɔfonukpa lɛ ŋɔɔ amɛ la kɛyaa he krɔŋkrɔŋ lɛ yɛ esha hewɔ lɛ agbohii lɛ, ayashãa yɛ nsra lɛ sɛɛ. No hewɔ lɛ Yesu hu, bɔ ni afee ni ekɛ lɛ diɛŋtsɛ ela lɛ atsuu maŋ lɛ he lɛ, agbo lɛ sɛɛ ena amanehulu lɛ yɛ. No hewɔ lɛ, agbɛnɛ nyɛhaa wɔjea kpo kɛyaa eŋɔɔ yɛ nsra lɛ sɛɛ ni wɔtere eyiwalabɔɔ lɛ. Ejaakɛ wɔbɛ maŋ ni hiɔ shi yɛ biɛ, shi maŋ ni baaba lɛ moŋ sɛɛgbɛ wɔtaoɔ. Belɛ nyɛhaa wɔtsɔa enɔ ni wɔkɛ yijiemɔ afɔle abahaa Nyɔŋmɔ daa, no ji naabui ni jajeɔ egbɛi lɛ yibii lɛ. Shi ejurɔfeemɔ kɛ nikee lɛ, nyɛhiɛ akakpaa nɔ, ejaakɛ nakai afɔlei saa Nyɔŋmɔ hiɛ jogbaŋŋ. Nyɛboa nyɛtsɔɔlɔi lɛ atoi, ni nyɛbaa nyɛhe shi nyɛhaa amɛ. Ejaakɛ amɛbuɔ nyɛsusumai lɛ ahe akɛ mɛi ni baabu he akɔntaa, koni amɛkɛ miishɛɛ afee nii nɛɛ, shi jeee kɛ ŋtsɔi dɔŋŋ, ejaakɛ no ehiii haaa nyɛ. Nyɛsɔlea nyɛhaa wɔ, ejaakɛ wɔyɛ nɔmimaa akɛ wɔyɛ he nilee kpakpa, ni wɔmiitao akɛ wɔba wɔjeŋ fɛfɛo yɛ nii fɛɛ mli. Ni miikpa nyɛ fai babaoo akɛ nyɛfea nakai, koni akpale mi aha nyɛ oya. Kɛjɛ kuku ni ji 20 kɛyashi 25. Jɔɔmɔ kɛ ŋamɔi. Shi hejɔlɛ Nyɔŋmɔ lɛ, mɔ ni jie toi lɛ akwɛlɔ kpeteŋkple, ni ji wɔ Nuŋtsɔ Yesu kɛjɛ gbohii ateŋ yɛ naanɔ kpãŋmɔ lɛ la lɛ mli lɛ, lɛ esaa nyɛ eha nitsumɔ kpakpa fɛɛ nitsumɔ kpakpa, ni nyɛfee esuɔmɔnaa nii, ni etsɔ Yesu Kristo nɔ efee nɔ ni sa ehiɛ yɛ nyɛmli. Lɛ aŋɔ anunyam aha kɛyashi naanɔ anaanɔ lɛ. Amen. Shi anyɛmimɛi, miikpa nyɛ fai ni nyɛmɔ wiemɔ kɛ tsɔɔmɔ nɛɛ mli. Ejaakɛ wiemɔ kukuoo miŋma mimaje nyɛ nɛɛ. Nyɛnaa nyɛlea akɛ aŋmɛɛ wɔnyɛmi Timoteo he, ni kɛ eba mra lɛ, mikɛ lɛ aaaba mabana nyɛ. Wɔmiibi nyɛ tsɔɔlɔi lɛ fɛɛ kɛ mɛi krɔŋkrɔŋi lɛ fɛɛ tswɛm. Mɛi ni jɛ Italia lɛ miibi nyɛ. Duromɔ lɛ kɛ nyɛ fɛɛ ahi shi. Amen. Hallelujah.